Эко-ҫамрӑксем малашлӑха тинкерӗр. Ҫӗре биологи тытӑмне шута илсе усӑ курасси. Ҫак тата ытти темӑпа паянпа ыран ҫавра сӗтелсем иртӗҫ. Ку йӑлтах Раҫҫей регионӗсем шанчӑклӑ ҫыхӑнусем экономика форумӗн пӗр пайӗ. Экономика форумӗн тӗп ларӑвӗ паян нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта уҫӑлчӗ. Экспертсен йышӗнче рейтинг агентствисен «Эксперт РА» ушкӑнӗн президенчӗ Дмитрий Гришанков, глобализаци йывӑрлӑхӗсен институчӗн пуҫлӑхӗ Михаил Делягин, эксперт канашӗсен «Неокон» компанийӗн президенчӗ Михаил Хазин. Экономика ыйтӑвӗсене тишкерекен ларӑва ҫавӑн пекех общество пӗрлешӗвӗсен хастарӗсем, влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем, районсемпе хула ертӳҫисем, финанс организацийӗсен представителӗсем, предпринимательсем, предприяти пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев Шупашкарти экономика форумӗ ӗҫлӗ тӗлпулусен бизнес ыйтӑвӗсене тишкермелли вырӑн пулса тӑнине палӑртрӗ. Дмитрий Гришанков вара Чӑваш Ен уҫӑ тата шанчӑклӑ регион пулнине каларӗ. Moody's тата Fitch агентствӑсем унӑн рейтингне пысӑк шайра хакланӑ. Инвестици хывас тӗлӗшпе вӑл хӑрушлӑхсӑр 10 регион йышне кӗнӗ. Экспертсем ларӑва хутшӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ, хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал та Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май пурнӑҫа кӗрекен улшӑнусем пирки калаҫрӗҫ. Ҫӑмӑл мар, анчах регионсен пурпӗр аталанмалла. Тӗп шухӑш ҫакӑ. Чи малтанах шалти, регионти инфратытӑма аталантармалла. Форум икӗ куна пырӗ, ку е вӑл ыйтӑва тӗплӗнрех ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнса сӳтсе явӗҫ.